Cześć, w dzisiejszym odcinku test HTC One Mini 2. Pierwsza sprawa w przypadku HTC One Mini 2 to dziwna nazwa. Telefon jest następcą modelu HTC One Mini, który z kolei był komplementarny do HTC One pierwszej generacji, którego z kolei następcą był HTC One M8. Można było w związku z tym przypuszczać, że następcą HTC One Mini będzie w związku z tym HTC One Mini M8 albo HTC One M8 Mini. Natomiast tutaj mamy znacznie bardziej tradycyjną dwójkę. Nie do końca wiadomo skąd się wzięła. HTC zrobiło sobie porządny bajzer w nazewnictwie swoich urządzeń. Druga sprawa natomiast to rozmiar i design. I teraz w kwestii rozmiaru ciężko zgodzić się w ogóle z tym przydomkiem Mini, dlatego że urządzenie jest niemal tak duże jak HTC One pierwszej generacji. W związku z tym wcale nie jest specjalnie małe. Mógłby być rzeczywiście dużo większy ekran, biorąc pod uwagę rozmiar urządzenia, albo po prostu samo urządzenie mogło być dużo mniejsze, biorąc pod uwagę rozmiar ekranu, bo on jest taki sam jak na przykład w Motorola Moto G albo Lumia 630, a urządzenie od tych dwóch telefonów jest dużo większe. Druga sprawa jednak to design i tutaj już można mówić same pozytywne rzeczy, dlatego że telefon jest wierną kopią dużego HTC One M8, jest wykonany z metalu, który świetnie wygląda, daje takie uczucie premium, świetnie również wpasowuje się w dłoń dzięki zaoblonym krawędziom. Można te telefony dwa od siebie odróżnić właśnie tym, że krawędzie boczne nie są pokryte w całości metalem, tylko w pewnym momencie ten metal przechodzi w plastik, ale urządzenie prezentuje się naprawdę rewelacyjnie. Metal dodaje takiej klasy, mogło być wyraźnie cieńsze, mogło być wyraźnie mniejsze, ale uroda tego telefonu jest na pewno na plus. Druga sprawa z kolei to fakt, że urządzenie niestety nie jest rozbieralne, nie ma dostępu do baterii, natomiast jest slot kart pamięci i pamiętajcie, że telefon pracuje na kartach nanoSIM. Ekran HTC One Mini 2 ma 4,5 cala, rozdzielczość 720p, jest wykonany w technologii Super LCD 2. Jeżeli chodzi o rozdzielczość, to ona jest bardzo dobra, to znaczy daje perfekcyjną ostrość małych czcionek, brzegów, kantów, jakichś tam krawędzi, które gdzieś możecie widzieć na ekranie. Jeżeli z kolei chodzi o pozostałe parametry, jasność jest bardzo dobra, jest świetny kontrast, są bardzo dobre kąty widzenia, mogą być trochę bardziej nasycone kolory, bardziej żywe, natomiast wiem, że są też fani takich naturalnie odwzorowanych barw, stonowanych, tutaj je znajdziecie, w związku z tym ekran w HTC One Mini 2 należy uznać za jego dużą zaletę, przy czym należy odnotować, że nie przystaje jego rozmiar do rozmiaru samego urządzenia. Procesor urządzenia to 4-rdzeniowa jednostka Snapdragon 400 taktowana zegarem 1,2 GHz. Jest na pokładzie układ graficzny Adreno 305, jest 1 GB pamięci RAM i to są te same parametry, które możecie spotkać w większości takich telefonów ze średniej półki, jak na przykład Motorola Moto G, jak Sony Xperia M2, jak LG G2 Mini albo LG L90. I można byłoby powiedzieć, że to jest wystarczające, dlatego że urządzenie jest szybkie, jest rzeczywiście responsywne, włącza wszystkie aplikacje bez jakichś tam opóźnień, bez jakichś tam spowolnień, czy powiedzmy przycięć animacji, wszystko tutaj dzieje się w dobrym tempie. W testach benchmarkowych ten telefon również dorównuje tym pozostałym modelom, które przed chwilą wymieniłem. Natomiast niestety jest pewien dysonans, dlatego że jest to z całą pewnością procesor, który właśnie należy do średniej półki, a HTC One Mini swoją ceną jest pozycjonowany znacznie wyżej. W związku z tym telefon działa sprawnie i szybko, ale jednak to za mało za te pieniądze. Telefon pracuje na najnowszej wersji systemu Android w 4.4 z nakładką systemową Sense w wersji 6.0 i to są dwie najnowsze wersje. Na pewno należy pochwalić interfejs za wygodę obsługi, za praktyczność, również za wygląd, bo on po prostu wygląda bardzo ładnie. Natomiast jeżeli chodzi o cechy, na które ja zwracam uwagę, bo są pozytywne, to na ekranie blokady macie maksymalnie 4 skróty do różnych funkcji. Wystarczy przeciągnięciem przejechać sobie właśnie po ekranie blokady po to, żeby jakiś program ulubiony czy częsty, z którego często korzystacie, włączyć. To fajna rzecz. Na pasku powiadomień z kolei macie dostęp do różnych skrótów, które włączają różne funkcje komunikacyjne czy po prostu funkcje telefonu. To również jest praktyczne. Na 5 pulpitach maksymalnie możecie z kolei rozmieszczać sobie różnorakie widgety po to, żeby mieć dostęp do różnych informacji, które są wyświetlane na tych widgetach. A jednym dodatkowym pulpitem jest dodatkowo BlinkFeed, czyli taki panel, na którym są agregowane informacje z różnych portali społecznościowych i również newsy wyświetlane z jakichś tam stron, które sobie w tej usłudze dodacie. Czy to praktyczne, czy nie, ja nie uważam, ja ciągle tą usługę wyłączam, ale rozumiem, że może się podobać. Jeżeli chodzi o inne cechy, klawisze funkcyjne Androida zostały tutaj przeniesione na ekran. Nie ma ich już pod ekranem, są wszystkie trzy, jest również klawisz wielozadaniowości, wywołuje się nim właśnie zmieniony przez HTC Manager wielozadaniowości, na którym macie tak naprawdę taką tabelę z 9 aplikacjami, które były wcześniej używane. Można je zamykać przeciągnięciami góra-dół. Również praktyczna rzecz, jest taki przycisk dodatkowy do wyłączenia wszystkich aplikacji naraz, jeżeli chcielibyście wszystkie zamknąć. Na pokładzie jest oczywiście aplikacja Zoe do tworzenia filmów z klipów albo ze zdjęć, które wcześniej sobie zrobiliśmy telefonem. Dodawany jest filtr, dodawana jest melodia i powstaje nam taka mini reakcja z jakiegoś wydarzenia, które wygląda mega efektownie. Można również w osobnej aplikacji przeglądać sobie Zoe stworzone przez innych użytkowników, w związku z tym zainspirować się tym, co oni robili, a po prostu podzielić się tym, co my zrobiliśmy. Na wielki plus z kolei są stereofoniczne głośniki, które znajdują się powyżej i poniżej ekranu. Ja podejrzewam, że one są odpowiedzialne właśnie za większy rozmiar telefonu, za to, że jest taki wyższy.
dlatego że te głośniki musiały gdzieś się zmieścić. I one rzeczywiście grają naprawdę rewelacyjnie. To są najlepsze głośniki, jakie istnieją na rynku, zresztą takie same jak w dużym One 8 albo w One pierwszej generacji. Słychać i wysokie i niskie tony, co się wyjątkowo rzadko zdarza w telefonach, kiedy czegoś sobie słuchacie przez głośnik zewnętrzny. One z całą pewnością nie są jakoś najgłośniejsze, ale rzeczywiście jakoś tutaj rekompensuje fakt, że mogą być głośniejsze. Druga ważna sprawa to fakt, że w telefonie nie znajdziecie osobnej aplikacji do odtwarzania filmów. Filmy znajdziecie po prostu w galerii, one są tam gdzieś poupychane w różnych folderach. Telefon radzi sobie z rozdzielczością Full HD, natomiast niestety nie wspiera wszystkich kodeków, w związku z tym możecie trafić na takie filmy, które nie będą przez telefon odtwarzane. Odtwarzacz muzyki w telefonie to aplikacja bardzo wygodna i bardzo przejrzysta, taka, która ma wszystkie funkcjonalności, których można byłoby oczekiwać po telefonie w 2014 roku, natomiast niestety nie ma equalizera. Przy czym z kolei w ustawieniach urządzenia znajdziecie tryb Boom Sound, który podbija dodatkowo jakość dźwięku, wspiera przestrzenność i również ten efekt stereo jest podkreślony. Podkreśla również wysokie i niskie tony i rzeczywiście sprawuje się zupełnie dobrze w podkreślaniu jakości dźwięku, w poprawianiu jej. Natomiast jeżeli chodzi o inne cechy, to w przypadku jakości dźwięku tak naprawdę HTC One Mini 2 ostro pracuje na tytuł najlepszego muzycznego telefonu, jaki istnieje. Dlatego, że gra naprawdę fantastycznie. Jakość odtwarzanego dźwięku przez słuchawki jest bajeczna i na poziomie dokładnie tym samym, który możecie spotkać w dużym One czy One 8. W związku z tym, jeżeli jest pośród Was jakiś wymagający audiofil, który szuka najlepszego telefonu muzycznego na rynku, HTC One Mini 2 spokojnie może pracować na ten tytuł. Z tyłu obudowy znajdziecie pojedynczy aparat fotograficzny, nie podwójny. Znajdziecie również jedną diodę doświetlającą, a nie podwójną jak w dużym One 8. Natomiast nie znajdziecie również na szczęście technologii ultrapikseli. Jest znacznie bardziej tradycyjnie 13 megapikseli. Warto zwrócić również uwagę na fakt, że na froncie znajduje się aparat 5 megapikselowy, szerokokątny do robienia zdjęć autoportretowych, jak nazywa je HTC. Natomiast jeżeli chodzi z kolei o interfejs, to on jest bardzo intuicyjny, ja go bardzo lubię, jest bardzo wygodny. Jest trochę okrojony w stosunku do tego, co można znaleźć w dużym One 8. Natomiast są tryby, możecie również wybrać sobie tryb ręczny, w którym można pozmieniać dodatkowe ustawienia, tak jak na przykład ISO, ekspozycja albo balans bieli. Można również pogrzebać sobie po to, żeby ustalić sobie jakieś swoje własne ustawienia tego aparatu i to wszystko pracuje bardzo wygodnie, bardzo fajnie. Jeżeli z kolei chodzi o jakość robionych zdjęć, to wydaje mi się, że to jest dokładnie ten sam aparat, który można spotkać w Desire 816. Efekty jego pracy są rzeczywiście bardzo podobne, to znaczy są bardzo dobre. Jest rejestrowana duża ilość szczegółów, nie są odszumiane jakoś agresywnie artefakty, w związku z tym nie jest zgubiona szczegółowość, jest dobra jasność, są świetnie odwzorowane kolory i w związku z tym zdjęcia po prostu są bardzo, bardzo dobrej jakości. Z całą pewnością lepsze niż w dużym One 8, to na plus. Jeżeli chodzi z kolei o inne cechy, no to telefon radzi sobie z nagrywaniem wideo w jakości Full HD, również w dobrej jakości z dużą szczegółowością i te filmy rzeczywiście można pochwalić. Przeglądarki internetowe w urządzeniu są dwie, Chrome i Internet. Ostatnio taki podwójny zestaw jest bardzo modny w wielu telefonach. Jeżeli chodzi o tą drugą, to ona jest poprawiona przez HTC i umie jedną fajną rzecz, którą ja bardzo zawsze lubię i bardzo chwalę w telefonach od HTC, to znaczy ma możliwość automatycznego dopasowania szerokości tekstu do szerokości ekranu. W telefonie jest oczywiście łączność technologia LTE. Jeżeli chodzi o inne cechy, których brak, no to niestety nie ma diody podczerwieni do sterowania innymi urządzeniami jak pilotem. Nie ma również tego triku z możliwością wybudzenia telefonu puknięciami albo na przykład przesunięciami po ekranie, który jest z dużym One 8. Szkoda. A jeżeli chodzi o czas pracy baterii, no to telefon radzi sobie mniej więcej 1,5 dnia z takim cyklem pracy średnio obciążony na jednym ładowaniu. Nie uważam, żeby to było specjalnie dużo, ani specjalnie mało, to jest po prostu bardzo przeciętny wynik. Podsumowując, HTC One Mini 2 to telefon, w którym znajdziecie niemal taki sam zestaw cech jak w HTC Desire 816, który testowałem jakiś czas temu i pozostawia po mnie równie dobre wrażenie, to znaczy jest to urządzenie, które jest świetnie wykonane, ma dobre multimedia, ma również bardzo dobrą nakładkę systemową, ma rozsądny procesor i rzeczywiście dzięki temu dodatkowemu trikowi w postaci takiego topowego designu możecie udawać, że macie urządzenie znacznie lepsze niż macie w rzeczywistości. I w związku z tym pozostaje mi tylko telefon polecić. Tak mogłoby się wydawać, ale niestety tak nie będzie, dlatego że urządzenie kuleje, jest okaleczone jedną cechą i to jest ceną. Cena jest totalnie absurdalna. Ja na aukcjach internetowych wyszukałem sobie to urządzenie i okazuje się, że najtańsze egzemplarze kosztują mniej więcej 1300 zł w chwili obecnej, a taka średnia cena to jest 1500 zł i to jest absurdalna cena dla telefonu tej klasy z procesorem, który plasuje je w średniej stawce. W związku z tym, jeżeli chcecie to urządzenie kupić, to kupujcie je tylko i wyłącznie za rozsądną cenę. Ja uważam, że taka rozsądna cena to byłoby grubo poniżej 1000 zł. Natomiast jeżeli mielibyście ochotę kupić urządzenie za takie pieniądze, to oczywiście celujcie w znacznie mocniejsze telefony. W związku z tym, mimo że telefon jest udany, ja w chwili obecnej HTC One Mini 2 odradzam.
A co Wy sądzicie o HTC One Mini 2? Czy uważacie, że cena telefonu jest uzasadniona? Rzeczywiście to jest telefon udany, z którego korzystałem mi się bardzo przyjemnie, natomiast nie uważam, że warto było płacić tyle pieniędzy za takie urządzenie. Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Jeżeli z kolei macie jakieś pytania odnośnie tego, jaki telefon kupić, piszcie albo tutaj w komentarzach, albo na ścianie na Facebooku. Zapraszam Was również do zasubskrybowania tego kanału na YouTube, będziecie na bieżąco z odcinkami. No i do zobaczenia w następnej Mobzilli. Trzymajcie się, cześć!